Hola, buenas tardes, telespectadores de Televisión Almazora. Bien, aquí otro día con todos ustedes para compartir estos momentos poéticos. Para hoy he estado preparando una selección de poesías de Amado Nervo. Entonces, esta primera parte, conoceremos algo de sus poemas, hablaré un poco también de Amado Nervo, y ya la segunda parte del programa, pues leer temas propios. Y todo esto, como suelo hacer, pues lo iré combinando con unas cuantas canciones e ideas que he estado aportando a estos poemas. Bueno, pues voy a leer un poco la introducción de este libro, de esta selección de poesía, y que dice: Amado Ruiz de Nervo nació en Tepic, México, cerca de la costa del Pacífico. Era el mayor de 7 hermanos, estudió en el colegio de Jacona y después en el seminario mexicano de Zamora. Por espacio de 5 años, pero después abandonó los estudios eclesiásticos, tanto por falta de vocación como por dificultades económicas familiares. Sus pinitos como escritor los realizó en Mazatlán en calidad de periodista. Hacia 1894 se instaló en México capital, donde se dio a conocer como poeta en la revista Azul. En 1900 viajó a Europa como corresponsal de El Imparcial y escribió sus crónicas de viaje relativas a la Exposición Universal de París. Allí conoció a la mujer de su vida, Ana Cecilia Luisa, con quien vivió hasta 1912, año de la muerte prematura de esta. Vacío en el alma que inspiró a nuestro poeta La amada inmóvil, obra no publicada hasta después del fallecimiento de Amado Nervo. De regreso a México, obtuvo una plaza de profesor en la Escuela Nacional Preparatoria, año 1903, y en 1905 ingresó en la diplomacia. Bueno, pues con esta breve introducción voy a pasar ya a la lectura de sus poemas y hacer este viaje poético a través de su obra y los poemas míos particulares. La amada inmóvil, en memoria de Ana, su esposa. Oh, vida mía, vida mía, agonicé con tu agonía, con tu muerte me morí. De tal manera te quería que estar sin ti es estar sin mí. Faro de mi devoción, perenne cual mi aflicción en tu memoria bendita, dulce y santa lamparita dentro de mi corazón. Luz que alumbra mi pesar desde que tú te partiste y hasta el fin no lo ha de alumbrar. Que si me dejaste triste, triste me habrás de encontrar. Y al abrir mi cabeza ya para siempre jamás, el mal que a mirarme empieza, pienso que por mi tristeza tú me reconocerás. Merced al noble fulgor del recuerdo, mi dolor será espejo en que has de verte y así vencerá a la muerte la claridad del amor. No habrá ni noche ni abismo que enflaquezca mi heroísmo de buscarte sin cesar. Si era más yo que yo mismo, ¿cómo no he de encontrar? Oh, vida mía, agonicé con tu agonía y con tu muerte me morí. De tal manera te quería que estar sin ti es estar sin mí.
Siguiente poema que titula Mi secreto. Mi secreto es tan triste. Estoy perdido de amores por un ser desaparecido, por un alma liberta, que 10 años fue mía y que se ha ido. Mi secreto, te lo diré al oído, estoy enamorado de una muerta. Comprenda, tú que buscas los visibles transportes, las reales, las tangibles caricias de la hembra que se plasma a todos tus deseos invencibles. ¿Es imposible de los imposibles de adorar a un fantasma? Pues tal mi vida es y tal ha sido y será. Si por mí solo ha latido su noble corazón, hoy mudo y yerto he de mostrarme desagradecido. Y olvidarla, no más porque ha partido, y dejarla, no más porque se ha muerto. El siguiente poema se titula Tenue. Sobre este poema, pues ya luego pues interpretaré una canción que nace a partir de lo que nos transmite. Un eco muy lejano, un eco muy discreto, un eco muy suave, el fantasma de un eco. Un suspiro muy débil, un suspiro muy íntimo, un suspiro muy blando, la sombra de un suspiro. Un perfume muy vago, un perfume muy dulce, un perfume muy leve, el alma de un perfume, son los signos extraños que anuncian la presencia inefable del lumen. Ay de mí si no advierto el eco tan lejano, el suspiro tan íntimo, el perfume tan vago. Lumen, vuelve a ser hebra de luna, diluyéndose toda en un rayo. Entonces, a partir de este poema, y apoyándome en la parte de un perfume, ¿no?, pues sale la presente canción. Un perfume dulce llamada es el signo que me anuncia de tu llegada. Y voy, voy como ciego a tus brazos, que eres la flor de mi vida, de tu cáliz a tus pétalos. Y voy, voy como loco perdido, que eres la luz de mis ojos, de tu raíz a tus labios. Con un perfume leve caricia, es el toque que me arrastra a tu morada. Un perfume dulce llamada, es el signo que me anuncia de tu llegada. Y voy, voy como ciego a tus brazos, que eres la flor de mi vida, de tu cáliz a tus pétalos. Y voy, voy como loco perdido, que eres la luz de mis ojos, de tu raíz a tus labios. Con un perfume leve caricia,
Es el toque que me arrastra a tu morada. Y voy, voy como el viento a tu lado, que eres aliento de mi vida, de tu cáliz a tus pétalos. Y voy, voy como siervo rendido, que eres la niña de mis ojos, de tu raíz a tus labios. Eres un eco lejano, un eco muy discreto, un eco suave, el fantasma de un eco. Eres un eco lejano, un eco muy discreto, un eco muy suave, el fantasma de tu eco, el fantasma de tu eco. Vamos a seguir avanzando con la presentación de estos poemas que he seleccionado. El siguiente, el castaño no sabe. El castaño no sabe que se llama castaño, mas al aproximarse la madurez del año nos da su noble fruto de perfume otoñal. Y cánopo no sabe que a cánopo se llama, pero su orbe coloso nos envía su llama y es de los universos el eje sideral. Nadie mira la rosa que nació en el desierto, mas ella, ufana, erguida, muestra el cáliz abierto, cual si mandara un ósculo perenne a la extensión. Nadie sembró la espiga del borde del camino, ni nadie la recoge, mas ella, con divino silencio, dará granos al hambriento gorrión. ¿Cuántos versos, o cuántos pensé que nunca he escrito, llenos de ansias celestes y de amor infinito, que carecen de nombre, que ninguno leerá, pero como el árbol, la espiga, el sol, la rosa, cumplieron ya, prestando su expresión armoniosa a la inefable esencia que es, ha sido y será. Hoy ya no tengo impaciencia, porque no aguardo más. Ven, fortuna, o no vengas, que tu máquina alada llegue al toque del alba, llegue al toque de queda, con el brote abrileño, con la hoja que rueda. Ya no tengo impaciencia porque no aguardo más. Al fulgor de las tardes, del balcón anchuroso, de mi estancia tranquila, con un libro en la mano, yo contemplo un paisaje siempre austero y hermoso, y mi espíritu plácido con fervor religioso tiene amante las alas de oro en pos del arcano. Nadie turba las aguas desde lago dormido de mi ser, desde lago de caudal puro y terso,
No hay afán que me inquiete, nada quiero ni pido, y el cáliz de mi alma, cual aroma elegido, brota cándido, uncioso y apacible mi verso. Tiene aquí unos poemas que habla mucho sobre el agua que corre sobre la tierra, luego también sobre la nieve, el hielo y el granizo. En esta ocasión he seleccionado sobre el agua, leeré un poco y luego ya, pues ya el tema que he escrito, el poema propio sobre que me ha inspirado. Un hilo de agua que cae de una llave imperfecta, un hilo de agua manso y diáfano que gorjea toda la noche y todas las noches cerca de mi alcoba, que canta a mi soledad y en ella me acompaña. Un hilo de agua, qué cosa tan sencilla. Y sin embargo, esas gotas incesantes y sonoras me han enseñado más que los libros. El alma del agua me ha hablado en la sombra. El alma santa del agua. Y yo la he oído con recogimiento y con amor. Lo que me ha dicho está escrito en páginas que pueden compendiarse así. Ser dócil, ser cristalino. Esta es la ley y los profetas. Y tales páginas han formado un poema. Bajo la tierra que busco mi salida, una grieta, un desnivel, de nuevo el cielo. Quiero correr, quiero llevar mi agua a la luz de tu cuerpo. Quiero que florezcas como planta hermosa brotando del suelo. Quiero brillar, quiero lucir mi agua a la luz de tu espejo. Quiero que admires como gracia dichosa que proviene del cielo. Junto a la tierra que forjó mi destino, una senda, un atajo, de nuevo el cielo. Quiero correr, quiero llevar mi agua a la raíz de tus sueños. Quiero que germines como árbol altivo, arrancando del suelo. Quiero brillar, quiero lucir mi agua a la flor de tu deseo. Quiero que bendigas como gracia dichosa que proviene del cielo. El Señor lo sabe y vierte sus cántaros de dulce agua sobre la tierra, su jardín. Bajo la tierra que busco mi salida, una grieta, un desnivel, de nuevo cielo. Quiero correr, quiero llevar mi agua a la raíz de tu cuerpo. Quiero que florezcas como planta hermosa brotando del suelo. Y quiero brillar, quiero lucir mi agua a la luz de tu espejo. Quiero que admires como gracia dichosa que proviene del cielo. Junto a la tierra que forjó mi destino, una senda, un atajo, de nuevo al cielo. Quiero correr, quiero llevar mi agua a la raíz de tus sueños. Y quiero que germines como árbol altivo, arrancando del suelo.
la flor de tu deseo. Y quiero que bendigas como gracia dichosa que proviene del cielo. El Señor lo sabe, sí. El Señor lo sabe, sí. Y vierte sus cántaros de dulce agua sobre la tierra de su jardín. El Señor lo sabe, sí. El Señor lo sabe, sí. El Señor lo sabe, sí. Siguiente poema se titula Kalpa. En la lectura de todos estos poemas vemos pues la influencia que tiene de Rubén Darío y luego ya pues su formación religiosa, donde su principal enfoque es la literatura mística. En todas las eternidades que a nuestro mundo precedieron, ¿cómo negar que ya existieron planetas con humanidades y hubo homeros que describieron las primeras heroicidades y hubo Shakespeares que ahondar supieron del alma en las profundidades? Serpiente que muerde tu cola, incrédulo círculo, bola negra que gira sin cesar, refrán monótono del mismo canto, marea del abismo, sois cuento de nunca acabar. El siguiente poema titulo Los Pozos. Madre, madre, me muero de sed. Si supieras qué sueño he tenido, ¿qué soñabas, mi amor? Pues soñaba que vivía en un raro planeta, glacial, cristalino. En un raro planeta de hielo habitado por seres blanquísimos y de un rubio ideal, que moraban muy felices en medio de un frío. Los enormes translúcidos témpanos azulados, a la luz de un tímido satélite verde, fingían fantasmas envueltos en linos irreales o montes absurdos de amatistas, topacios, zafiros. Y recuerdo también, madre mía, que en ocultos sitios llenos de misterio, vigilados siempre por custodios rígidos, gigantescos, mudos, había unos pozos hondos, ¿hondos? De aire líquido. Era 180 grados bajo cero su temperatura. No delires, hijo. 180 grados bajo cero, madre mía. Y si por descuido un bloque de hielo caía en un pozo, hirviendo al contacto de aquel cuerpo ígneo,
se alzaban columnas de vapor de aire, lanzando rabiosas sus agudos silbos. Esos pozos estaban cubiertos y muy recatados, muy escondidos, pero yo, muriendo de sed, fui a buscarlos. Fui a buscarlos, madre, por entre los riscos de hielo, con ansias de apagar la lumbre de mis fauces ávidas, mientras que dormidos los rubios guardianes yacían al borde de cada hoyo estigio. Y abriendo la tapa de uno, del más grande, por inadvertencia resbalé al abismo, resbalé a la cima negra en cuyo fondo había aire líquido. ¡Oh, qué sensaciones deliciosas, madre! ¡Qué estupendo frío! Por fin, a estos labios de brasas, la fuente mayor de frescura, refrigerándolos. Pero no acababa de caer al fondo, no llegaba al líquido. Nunca terminaba mi derrumbamiento, solo iba creciendo mi frío. Al fin llegué, madre, llegué. ¡Qué aventura! ¡Qué baño divino! ¡Qué inmersión silenciosa en las linfas insondables del pozo dormido! Mas ay, que el contacto de aquellos caudales, claros y tranquilos, sentí que mi cuerpo se cristalizaba como un gran diamante, volviéndome nítido. ¿Era yo un cadáver de cuarzo? ¿Un cadáver infinitamente frío, frío, frío? Pero libre, madre, de sed para siempre, de esa sed inmensa que ya no resisto. ¿Por qué he desesperado? ¿Por qué volví al horno de este lecho? Madre, tu vaso está tibio, llévatelo. Quiero que me des un vaso de aquel aire líquido. Bueno, pues ahora ya voy a cerrar un poco la lectura de estos poemas de Amado Nervio, y hay uno de ellos que me causó sensación porque me recordó una canción, aquella canción de Si tú me dices ven, lo dejo todo. Porque el poema se titula así: Si tú me dices ven, lo dejo todo. Y es una de esas técnicas que a veces he comentado, que a partir de una frase, pues puedes hacer una canción. Entonces el poema nos dice: si tú me dices ven, lo dejo todo. No volveré siquiera la mirada para mirar a la mujer amada, pero dímelo fuerte, de tal modo que tu voz, como toque de llamada, vibre hasta en lo más íntimo recodo del ser. Levante el alma de su lodo y hiera el corazón como una espada. Si tú me dices ven, lo dejo todo. Llegaré a tu santuario casi viejo y al fulgor de la luz crepuscular, mas he de compensarte mi retardo, difundiéndome, oh Cristo, como un nardo de perfume sutil ante tu altar. Bueno, pues ahora ya voy a pasar a la segunda parte que tenía prevista, que es lectura de poemas propios y adornarlo con alguna de las canciones. Así iremos pasando ya pues este momento poético. La primera canción, al abrir el libro, es Por fin llegué al templo sagrado. Porque por fin llegué al templo sagrado, aquel del que deseaba abrir sus puertas, hurgar en su interior y besar a ciegas, y que el tiempo fue el latido acelerado del corazón que no obedece a razón, y se desmorona el templo a sacudidas y espasmos. Por fin vagué por las serpenteadas galerías de aquellas que hacía ya tiempo quería visitar, untar sus paredes con saliva y de mi aliento impregnar,
y que la vida no fuese más allá de aquel cuerpo, que era más que suficiente para agradecer la existencia, y que las galerías, a fuerza de besos y afecto, se ensancharan. Por fin, entendí la luz dentro de aquella caverna, aquella que tantas veces intenté darle luz y savia. Dormí en su corazón, ocupando el centro de su mente sabia, y que el día y la noche se confundieran sin esperar el mañana. Que era más de lo que esperaba recibir de su cristalina alma, y que aquella oscura caverna ciega para unos, conmigo se iluminaba. Nunca pensé que tocaría el cielo, nunca creí que pensaría tan profundamente en esa silueta que me quedan de tu imagen, en esas caricias que quedaron volátiles, esa caricia mágica que quedó flotando en el aire. Porque nunca pensé que viviría en la gloria, nunca creí que soñaría tan vivamente en esa ruleta que me lleva a buscarte, en esas delicias que me obligan inconsciente, ese puntito extraño que quedó vibrando en el aire. Nunca diré que no fui del amor fortuna, que nunca temblé en unos brazos y me perdí amando con locura. ¡Hey! Nunca diré que no fui del amor capricho, que nunca vibré en unos labios y me dormí soñando como un niño. Nunca pensé que cruzaría el abismo, nunca creí que viviría tan intensamente en esa imagen que me invita a seguirte, en esa locura que me empuja impotente, en ese sentido dulce que se quedó vibrando en el aire, ese sentido dulce que se quedó vibrando en el aire. A veces llego al límite, la frontera de lo prohibido, y me paseo por la alambrada de puntiagudos espinos y me lanzo a atrapar nubes bellas por satisfacerme. Sé que el límite hiere allá en los sentidos y a su insuperable atracción cedo atrapado en su sueño. Así a veces no quiero autoprohibirme, que el sueño es mi sueño y mi íntimo silencio, que lo que pienso es mío y le doy la libertad que quiero cuando tienta lo inalcanzable o absurdo o ridículo, cuando se acumulan los pensamientos contra lo establecido, que soñar es mío, señores, y mis sueños los dirijo yo, porque son míos. Por tanto, a veces describo amorfo, digo algo
que parece una insensatez, que se hunde en lo absurdo. Rompo las ideas claras en mil partes separadas, un crucigrama que solo mi mente alcanza y también las que leen en mi mirada. Así a veces bailo sobre la cuerda de la muerte, disparo en la misma frontera donde se acumula el fuego y me escabullo entre su cuerpo que aún sabe a puro cielo y me dejo llevar por esa corriente del río que ruge naciente, que aún no ha llegado al mar, pero que lo arrastra mi mente. Ya los días desgastan la luz del recuerdo, y a mi mente ve entre tinieblas aquella imagen que ocupaba plena mi memoria, aquel destello de los días que amanecían cara a mi bella historia. Y a todo se lo arañó el tiempo, y a todo lo consumió la vida, y a todos son residuos de lo que quedó de la flor nacida. Y a todo lo arañó el tiempo, y a todo lo consumió la vida, y a todos son residuos de lo que quedó de la flor nacida. Y a todo se lo llevó el viento, y a todo lo devoró la tierra, y a todos son hilitos de lo que quedó de la luz primera. Hoy ya todo es viejo, impregnado de buenos y malos momentos. Dentro de esta ruleta de la vida, en la que hoy ruedo, ruedo, ruedo en su juego. Porque ya todo se lo arañó el tiempo, y a todo lo consumió la vida. Ya todos son residuos de lo que quedó de la flor nacida. Y a todo se lo llevó el viento, y a todo lo devoró la tierra. Y a todos son hilitos de lo que quedó de la luz primera. Bueno, ahora pues ya voy a finalizar con la lectura de otro poema. Las imágenes quedaron plasmadas en el aire, superpuestas una sobre otra en cada capa del espacio, imantadas por los cálidos impulsos de la extraña atracción, esa que hace latir el corazón acelerado a muerte, esa que suelta al aire bocanadas entre segundos de espasmo. El aire sabía tanto y absorbió tanto calor de aquel cuerpo que se tornó pesado, cargado con el haz de pasiones en su lecho, y lento como el que no quiere huir de la dulzura de los labios o de la felicidad de los ojos, y la decadencia de los miembros rendidos donde ruegan por un suspiro cargado de cálidos latidos.
Bueno, pues con la lectura de este poema, pues ya quedo con ustedes para dentro de unos días. Esperamos aquí seguir emitiendo el programa y deseando que lo pasen bien. Sean felices en cada momento de su vida.